Minu lugu ei alanud lavalt ega prožektorite valgusest. See algas lapsepõlvest, kus eeskujud polnud alati need, kelle järgi oleks pidanud oma elu seadma. Ma õppisin sellest, mida nägin, kuulsin ja tundsin. Tahtsin kuuluda, tahtsin olla osa millestki suuremast. Tahtsin tunda, et olen keegi. Aga mul puudus tihti kõige tähtsam asi, oma arvamus. Ma lasin liiga sageli teistel otsustada, kes ma olen ja kuhu ma lähen. Kõik algas väikeste sammude süüd sõrmeda vahel. Alkohol laual, valed inimesed ümber ringi ja järjest rohkem otsuseid, mis viisid mind endast kaugemale. Noorelt võib tunduda, et süts teeb sinust mehe. Alkohol annab julguse ja narkootikumid annavad vabaduse. Tegelikult võtavad need tasapisi ära selle, mida inimene kõige rohkem vajab. Tervise, usalduse, väärikuse ja lõpuks iseenda. Ma tahtsin kuuluda, aga otsisin kuuluvust valedest kohtadest. Kui keegi ütles tee, siis tegin. Kui öeldi mine, siis läksin. Kui öeldi milline ma pean olema, proovisin selliseks saada. Alles hiljem sain aru, et päris tugevus ei ole teiste jäljendamine. Päris tugevus on oskus mõelda ise, öelda ei ja seista oma otsuste eest. Elu õpetas mulle ka töö tähendustöö. Ei küsi, milline oli sinu minevik töö. Küsib, kas sa teed ära, vara üles, käed külgeseid väsinud ja päev lõpuni. Ma olen õppinud, et iga teenitud euro taga võib olla 10 tundi tööd. Higi, väsimus ja aeg, mida enam tagasi ei saa. Töö õpetas mulle, et oma elu saab uuesti üles ehitada ka siis, kui oled kunagi kõik valesti teinud. Aga kõige tähtsam väärtus minu elus on alati olnud pere. Ei ole ainult sõna pere, on need inimesed, kelle pärast sa tõused siis, kui tahaksid alla anda. Need, kelle pärast sa pingutad, kui jõudu enam pole. Need, kes võivad näha sinu kõige halvemat päeva, aga loodavad ikka, et sa suudad paremaks saada. Minu pere ei puutu keegi, see pole minu jaoks lihtsalt vihane lause. See tähendab, et minu pere on minu piir, minu väärtus ja minu süda. Ka elu õpetas mulle ka seda, et pere kaitsmine ei tähenda, et pean kaotama kontrolli või rikkuma omaenda tulevikku. Kui keegi räägib halvasti minu perest, siis need on tema sõnad ja tema mõtted. Tema tegude eest vastutab tema, minu tegude eest vastutan mina. Keegi ei saa vastutada minu tegude eest minu asemel. See on üks kõige raskemaid õppetunde, mida olen pidanud õppima. Ja siis tuli minu ellu peatükk, mida ma ei peida. Vangla, külmuks, lukud, koridorid ja aeg, mis liigub teistmoodi. Seal ei huvita kedagi, kui kõvasti sa enne rääkisid. Seal oled sa oma mõtetega ja mõtted võivad olla karmimad kui ükski sein. Sa hakkad küsima, miks ma siia jõudsin, mida ma tegin, kas oleks saanud teisiti. Kes ma tahan olla siis, kui uks avaneb. Vangla võttis minult aega ja vabadust, aga ei saanud võtta minult võimalust muutuda. Ma sain aru, et inimene võib olla füüsiliselt kinni, aga tema mõistus võib hakata vabanema vanadest harjumustest, vihast ja valedest otsustest. Kõige raskem polnud ainult minu enda puudu vabadus. Kõige raskem oli mõelda pere peale, kes jäi teisele poole ust. Ema, isa, vend ja inimesed, kes pidid elama teadmisega, et nina ei ole nende kõrval. Siis sain aru, et minu otsused ei puuduta ainult mind. Igal teol on vari ja mõnikord langeb see vari ka nende peale, keda sa kõige rohkem armastad. Ema, ma ei saa muuta oma minevikku, aga saan öelda vabandust sõnade ja tegude eest, mis tekitasid muret. Ja aitäh, et tema jääb emaks ka siis, kui poeg teeb vigu. Ma ei taha, et sa vaataksid mind ainult mineviku kaudu. Ma tahan, et sa näeksid meest, kes proovib. Isa, võib-olla mehed ei räägi alati kõigest, aga mina tahan jõuda päevani, kus minu pere ei pea minu pärast pead rakutama, vaid saab öelda, ta sai hakkama. Mitte sellepärast, et me poleks eksinud, vaid sellepärast, et meil jäänud oma vigadesse elama. Bänd, me võime olla erinevad, vaielda ja vahel teineteisest valesti aru saada, aga oma inimeste vahetata ühe tülli pärast. Pere on side, mida ei saa lihtsalt minema visata. Ja armastus õpetas mulle veel ühe asja. Mees peab vastutama mitte ainult enda, vaid ka selle inimese eest, kes tema kõrval seisab. Ma tahan olla mees, kelle sõna maksab. Kui ütlen, et olen olemas, siis olen. Kui ütlen, teen ära, siis teen. Kui eksin, siis ütlen, mina eksisin. See ongi kasvamine, siis sündis tobikõõr, mitte üleöö. Tobikõõr sündis kõigist neist peatükkidest, lapsest, noorest, eksinud meest, töötajast, anglast, perekonnast, armastusest, valust ja vigadest ning uuest elust, mille ma olen otsustanud ise üles ehitada. Tobikoer ei ole mees, kes ütleb, ma pole kunagi eksinud. Tobikoer ütleb, ma
olen eksinud, aga ma ei jää sinna. See on vähe, ma ei vaja täiuslikku minevikku, mul on vaja ausat tulevikku. Kui ma olin noore, oli mul liiga lihtne teiste järgi minna. Täna ma mõtlen ise, oma arvamuse omamine ei tähenda, et pead kõigiga võitlema. See tähendab, et oskad öelda ei sellele, mis viib sind